kõigile, kes te olete täna siia kohale jõudnud. Ja see tänane üritus on järelvaadatav ka veebis, nii et seda võimalust arhitektid aktiivselt kasutanud. Nii et seda suhtes ei tasu ennast lasta häirida, et meid võib-olla siin hetkel saalis ei ole väga palju. Aga kõigepealt on hea meel tervitada kõiki, kes te siia olete tulnud ja tõdeda, et see üks osa sellest Eesti Vabariik 100 hea avalik ruum protsessist hakkab tänase üritusega läbi saama. See on see võistluste periood. Kaks viimast võistlust, mida me siis täna tutvustame, on siis Jõhvi ja Narva, mõlemad siis Ida-Virumaalt ja sellega siis meie 15 võistluseline tsükkel saab läbi ning see hea avalik ruum programm siseneb siis järgmisesse sellesse staadiumisse, kus siis arhitektid ühest otsast juba projekteerivad ja sellel aastal me loodame, et siis esimesed linnakeskused saavad koppa maha, ehk tegelikult reaalselt alustatakse siis ehitustegevust juba nende esimeste võitmeprojektide järgi. Ja meie selline siiras lootus on, et aastal 2018, siis Eesti Vabariigi juubelil, on esimesed valminud linnakeskused juba valmis ja eks neid siis tuleb riburadapidi kuni aastani 2020, kus lõpeb siis Euroopa Liidu regionaalarengu toetusmeetmete kasutamine ja samuti siis aastal 2020 lõpeb siis avetlikult Eesti Vabariik 100 juubeliprogramm. Nii et selles suhtes me ei eelita lootust, et kõik meie need projekteeritud ja kavandatud linnakeskused, linna peaväljakud, peatänavad saavad valmis aastaks 18, vaid see protsess on nagu pikem ja noh, kindlasti on see protsess üks algus ühele sellele laiemale protsessile, mis noh, lõpeb ilmselt juba võib-olla aastate pärast, kui see linnaväljakute ruum on nagu valmis saanud, peatänavad on valmis saanud, millega kaasneb siis ka võib-olla nende keskuste edasine elavnemine, selle äride teenuste siis aktiviseerumine selles linnaruumiks ja võib-olla natukene etteruttavalt meil on plaanis seda sama programmi ka laiendada sellel aastal, et kavatseme siis käivitada nii-öelda siis jätkuprogrammi ja teha selgeks, millised Eesti linnad ja asulad ja keskused vajaksid veel samamoodi selle avaliku ruumi korrastamist ja nüüd kevadel alustamegi siis sellist infokogumist ja läbirääkimisi siis erinevate omavalitsustega, et selgitada välja, kes ja millised linnad siis oleksid sellisest jätkuprogrammist huvitatud ja noh, sellel järgneb siis ka võimalike rahastusallikate otsimine. Aga praegusel hetkel on jah tõesti hea meel tõdeda seda, et kõik need taotlused, kõik need arhitektuurivõistlused, mis on meil lõppenud ja mille puhul kohalikud omavalitsused on oma rahalised taotlused ehituse jaoks EAS-ile regionaalarengu programmist oma taotlused esitanud, et kõik need on seni saanud positiivse vastuse, ehk kõikidele on siis raha lubatud ja raha eraldatud või eraldamisel ja nüüd järgmised taotlusvoorud hakkavad selle aasta siis kevadel. Nii et siis näeme, kas see protsess siis jätkub sama edukalt ehituse rahataotluste osas ka sellel aastal, aga loodame kõige paremat. Ja täna siis on meil kaks linna. Üks on siis Jõhvi, mille haridus- ja spordilinnaku avaliku ruumi arhitektuurivõistlus, samuti promenaadi pöketamise arhitektuurivõistluse tutvustus meil on. Ja teine on siis Narva vanalinna südame arhitektuurivõistluse tutvustus. Nii et kõigepealt siis alustamegi Jõhvist. Jõhvi linna arhitekt Andres Toome, et ole hea. Anna siis ülevaade sellest, mida Jõhvi kavandab. Tere ka minu poolt. Olen Andres Toome Jõhvist. Rõõm olla Tallinnas vahepeal. Ja natukene tahaks rääkida just, kuidas meie oma kodukandis seda Jõhvit üldse nagu tajume või näeme. Igal ühel on oma ettekujutus sellest linnast ja räägiks natuke, kuidas meie seda tajume. Natukene statistikat, et Jõhvi on suhteliselt väike omavalitsus,
napilt alla 12,000. Rahvastik kahanev. Samas pindala poole pealt linn on taas võtlesid väike ja koos vallaga on ta juba märkimisväärne ala. Eelarvest ka natuke näete, et tuleks enam-vähem ettepujutust, mis numbritega üldse opereerime. Positsioneerime ikkagi ennast kui regionaalkeskust. See on nagu juba viimaste aastate jooksul on ta niimoodi kujunenud, et riik oma nii-öelda käepikendusi on Jõhvi ajanud päris usinasti ja ka praktikas me ikkagi teenindame päris suurt ala, olles rahvastiku poole pealt üsna väike omavalitsus, aga teenindame ikkagi päris suurt regiooni. Kui ümbruskonnast rääkida, siis Jõhvi 5 km raadiuses elab 35 000 inimest, 15 km raadiuses 65 000 inimest ja kui 50 km raadiuse teha, siis juba 175 000 on see rahvastik, kes nagu ütleme see 15 km raadiuses olev rahvastik käib külastab Jõhvit ikkagi üsna regulaarselt. Et meilegi olles väike omavalitsus, väikse tulubaasiga peame nagu nii-öelda sellise esindusliku nagu poole või rolli ka täitma. Et ajaloost, et esma mainimine on 1241 ja siis vahepeal on veel mitu siukest etappi toimunud. Ajalooliseid hooneid on Jõhvis väga vähe, et selle ajal hävis 80% hoonestust. Suure töö tegi nüüd see suur põleng, aga ka pommitamised jätsid ka oma jälje, et neid enne sõjaaegsed hooneid on suure kahe käe sõrmede peal saab üle lugeda. Viimased aastad on nõukogudeaegsed aastad on selle linna hoopis teistmoodi üles ehitanud erinevatest ajajärkudest alates Stalini-aegsetest hoonetest, kvartalitest, siis Hruštšovi ajastu ja siis Brežnevi ajastu, et igas ajastus on oma jälg ja oma kvartal ja siis ikkagi selle linna keskuses Mihkli kirik, mis on ikka mitu korda hävinguid ja põlenguid on ikkagi üles ehitatud, mis on nõnda minu viljaks on Jõhvis on sümbol. Positsioneerime, et Jõhvi on ikkagi Ida-Virumaal parim lindlik elamiskoht. Ja seda igas vanuses, et ma isiklikult täitsa jagan seda mõtet ja sellepärast elabki seal Jõhvi kandis. Ta on tõesti hea asukohaga ja infrastruktuuriga, et ei tunne suurt puudust. Ja teiste kohtadesse igapäevased toiminguid nagu ei ole vaja minna teostama. Ja siis mõned pildid, mis see Jõhvi endast kujutab. Viimastel aastatel on päris palju linna investeeritud ja see arhitektuurikonkurs, mis nüüd vast välja kuulutatud on, see on nagu selle linna läbiva promenaadi pikendus, et siin saidide peal saab näha päris palju neid promenaadi pilte, et see ikkagi
läbib nii-öelda linna ja seob seda linna üheks tervikuks. Et see kord nüüd seda keskväljakut me ei pidanud võimalikuks arhitektuuri konkursina lahendada, kuna ta on juba mingil määral lahendatud varasemate projektidega. Ja aga läksime natuke edasi, et seda promenaadi pikendada nüüd ida ja ida suunas. Et hea meel, et meil on promenaad siuke mitte väga tasane, et meil on mõned lohud seal sees, mis nagu annab meie sel suht siledal maastikul natukene sellist reliefi tunnet. Promenaad on päris ilus ja funksionaalne ka. Et linna elanikud seda hea meelega kasutavad ja nautivad. Ja mõned veel hooned, mis on nüüd selle kavandatavad promenaadi pikenduse läheduses on siis vasakul on siis Luhse kohali poolt projekteeritud lasteaed. Siis algpool on siis spordihoone, spordihall. See nüüd ei ole päris selle, see on praegu oda meil, et see ei ole päris selle võistlusala läheduses, aga ikkagi tunneme uhkust selle taastumishoone üle. Promenaadi läheduses on uus gümnaasiumihoone, mis on nagu ehitatud põhikooliga kokku ja ta moodustabki sellist haridus ja spordilinnakut. Jah, et oleme nagu selle nimel tööd ka teinud, et kutsuda ja pakkuda riigil kohti, et riik saaks oma esindusi Jõhvis rajada ja see tänu sellelegi selline regioonikeskuse tunnetus on ka tekkinud. Kultuuriline uhkus kontserdimaja, mis meelitab rahvast ikka päris suurelt alatud, et see 50 kilomeetrit ongi parajasti see raadius, kus isegi need kaunavad inimesed tulevad ja Tallinnast ja mujalt Eestest ka käiakse külastamas teatud etendusi. Justiitshoone kohtumaja. Logistikaga on, teevõrguga on kõvasti riik panustanud Jõhvi lähiümbrusesse. Uus politseipääste teenistuse hoone, vangla, ka väga suur tööandja ja ka ettevõtlus on Jõhvit aktsepteerinud ja investeerib päris usinasti, et ka viimestel aastatel ka on uued kavatsused ja plaanid. Ja kui veel lähemale minna sellele võistlusalale, siis on kavandatud, projekteeritud ja ehitusluba väljastatud ka uuele vabaaja ja kaubanduskeskusele, mis sisuliselt ootab stardipauku või finanseerimist. Pangad ootavad finanseerimise avamist ja vaatavad oma valitsuse poole, kuidas see purude pikendus ehk teeb, mille kaudu selle keskuse juurde üldse ligi pääseb, kas see ehitatakse või selle ehitamist alustatakse, siis on ka selle keskuse ehitusega saaks alustada. On projekteeritud ja väljastatud ka ehitusluba hotellile, mis on otseselt kontserdimaja kõrval krundil ja selle võistlusalaga piirneval
või kontaktala ala sees. Koolituskeskus seal natuke eemal. Ja siin on selline lühidane ütleme, pilt sellest võistlusalast. Siin on seda laserikkaa või... Et võistlusala ongi just see kolmnurk, mis moodustub nüüd purutee pikenduse väljaehitamisega. Hetkel on seal tühermaa. Hetkel käib liiklus siit niimoodi siksakiga, aga tulevikus on ta mõeldud nagu otse joonelisema naa. Et sellest võib olla Ivari räägib detailsemalt hiljem. Ja võib-olla märgina näitad seda Jõhvi kontserdimaja. Jah, kontserdimaja on nüüd siin. Praegu on promenaad ehitatud välja siia maani. Et sisuliselt ja teiselt poolt Kohtla-Järve Ahtme linnaosa on ehitanud. Seal on olemas olev kõnnitee, kust inimesed päris aktiivselt kasutavad Jõhvi nagu liigeldes. Et see oleks ka nii-öelda ühendus nende kahe nii autotranspordi jaoks kui ka purutee pikenduse näol kui ka jalgsi liigeldes olemas olevast promenaadi nende lõpust, mis viib tegelikult kontserdi maja, et see on veel lõpuni nii-öelda ehitamata see kontserdi maja esine ots. See roosa on see kavandatav vabaja ja kaubanduskeskus, mis ootab nüüd selle tee ehitamise algust, kuna selle kaudu hakkab kogu see sinna keskuse liiklus hakkab selle kaudu käima. Tulevane hotell, mille pilt oli näha mustvalgetes toonides, on kavandatud siin. Jäähall ja vabaaja keskus, see on kompleks ehitis. Ja siit on siis kolmnurk, mida me nimetame haridus- ja spordilinnakuks, kus siis on olemas olev hoone kunstikool ja selles hoones on väike osa siis ka noorte keskusel. On siis põhikool, uus gümnaasiumi osa ja spordihall. Kavandame olemasole väikse staadioni asemele jäismõõtmelistaadioni. Ja siin on veel lasteaed ja teise tuga üks lasteaed veel. Et selles mõttes ta on suhteliselt tihedalt asustatud. Ümberringi on korter elamud, mis on nagu kõige tihedama asustusega linnaosa Jõhvis. Aga praegu on ta siin väärata nagu ligipääsude ka, et tahaks nüüd selle konkursi tulemusena saada nagu head lisaks ütleme tehnilisele või ütleme sõidauto teele ka sellist meeldivat keskkonda just inimeste jaoks ja jaoks liiklemiseks nii selle kvartali elanike jaoks kui ka ütleme jalgsi kõndivate jalakäijate transiitliiklusele kui ka nende haridus- ja spordiasutuste külastajatele, kes tulevad siia kohta ümbruskonnast ja linna teistest osadest ja ka teistest linnadest. Et see oleks minu poolt kõik, mis ma
Võib küsida, et sellise kaardi peal, kus on Jõhvi ahtne piir, see on... Jõhvi ahtne piir on täpselt selle, selle kaardi. Kohe seal piirist hakkab ahtne. Seal on tükk põldu, aga, aga selles mõttes kõnnitee on seal, selle sõidu tee kõrval on olemas, inimesed seda kasutavad päris aktiivselt, et see vahemaa on seal, ütleme, esimest, noh, ütleme, majade vahel on pole 1,5 kilomeetrit tundus. Sisuliselt jah, ja nüüd selle haldusreformiga noh, loogiline olekski nagu Jõhvi ahtne liitmine, aga poliitiliselt on see väga, väga problemaatiline. Mida pole rääkinud, et siin on Jõhvi linna park, mis sai, mille kohta valmis rekonstrueerimise projekt ja mille materjali tuleks kindlasti selle, selle võistluse nii-öelda võistlustöö kokkupanekul võiks arvestada, et, et nad, nad on ikkagi selle, selle pargi projektiga on lahendatud ka see promenaadi lõik, mis on nüüd pargi tänavalt kuni kontserdi majani. Aga nüüd see siit kohast läbi selle kaubanduskeskuse või siis sellest mööda, et see, see ongi just nagu see võistluse teema, et, et, et sellega siis üritame, üritame seda leida seda lahendust ja lõpuks ka realiseerida. Oleks veel küsimusi? Nii, või teeme, teeme küsimused siis pärast kõivalt. Kes on võistlus sündimuse koostaja, räägib siis lähemalt nüüd selle võistluse sisust. Ja siis ole seda siis saame, saame küsida kõiki neid küsimuse. Suunatud, et kus kohas on ahtme. Need konkursi tingimusi koostama alustades tekis ka selline tunne, et tuleb see Jõhvi enda jaoks selgeks teha ja positsioneerida, kus kohas ta on. Sellepärast mulle meeldis väga Andres see skeem, kus sai elatud 5 km raadiuses rahvastik 15-50 km raadiuses. Ja sealt Ida-Virumalt läbi sõites tekib küll selline tunne, et igal pool toimub kuskil midagi. Et kui sa otseselt maante ääres midagi ei näe, siis sinu piiril on ikka kas korstnad või mäed või kuskilt lipsab läbi mõni maja. Ja, aga sellest, et sellest lõplikult aru saada, tuleb ikkagi minu jaoks või kõige lihtsam vaadata seda asja linnulennult, sest ahtmest mitte kuidagi moodi ma mööda ei saanud. See ei ole kuskilt nähta, aga see on vahetu Jõhvi naaber ja ahtme on ka küsimus, mille jaoks seda promenaadi vaja on. Et põhiline liiklus siis, et Jõhvi linna toimub kahe Kohtla-Järve linnaosa vahel, milleks on ahtme, kus elab umbes 17 000 inimest ja Kohtla-Järve järve linnaosa, kus elab 17 000 inimest ja selline tõepoolest võrreldes ahtme ja Kohtla-Järvega idülliline Jõhvi linn asub siis nende kahe, ma ütleks isegi jätmonstrumi vahel. Aga vaatamata sellele, kõikil elavad inimesed, liikuda on neil vaja ja miks mitte seda teha siis läbi kauni linna ja ilmse promenaadi.
siin kaardi peal on siis ära märgitud Jõhvi ümbruses olevad asulad või omavalitsused koos orienteeruva rahvaarvuga. Ja võistlusala on siis selline hall seal, võidmus on isegi kontakt peal. Nüüd lähemale minnes on näha, et Jõhvi kesklinn on toredasti arenenud. Selleks süütevõtmeks on olnud minu meelest kahtlemata kontserdimaja, mis ette nägelikult püstitati kunagise Jõhvi mõisa asemele või kohale. Ja sellega seoses tekis vajadus inimestel liikuda ühest linnaosast teise üle raudtee ja suuremate teede ristmike. Ja kontserdimaja valmimine avab tegelikult Jõhvi raudteest lõuna poole jääva osa Jõhvi ajaloolisele linnale koos oma endise mõisaparki ja ka nõukogude ajal ehitatud kõige tihedama elurajooniga siin. Kontaktala on siis selline naljaka nokkasirutava pingviini kujuga. Nokkasirutus on üks keerulisemaid kohti võistlusalal, kus tuleb ühendada olemasolev ja projekteeritav promenaad siis konkursitöös lahendatava promenaadiga. Siin on ära märgitud ka numbritega Jõhvi olulisemad maavärvid. Üks on siis kontserdimaja, kaks on peaks olema äkki mis on üks olla keskväljak. Viis on kirik. Neli on kirik ja viis on keskväljak. Ja siis sinna ala peal on siis kuus on kunstikool, seitse on võimla, kaheksa on põhikool ja siis juurde on ehitatud siis riigigümnaasium, 9-10 on lasteaiad. Viis on vene kirik, eks ole? Jah, viis on... Jah, nüüd veel lähemale minnes on siis jämeda roosa värviga on siis võistlusala värvitud. Ja ümbritsevad objektid. Või need objektid, mida veel olemas ei ole, aga mis kindlasti plaanitakse ehitada. Ma alustan kõige valutumast, on siis linnapargi rekonstrueerimisprojekt. Lootusprojekt on teinud ära tõsise töö, parki ära zoneerinud ajalooliseks selliseks barokkpargiks ja siis inglise pargiks ja lisanud sinna päris mitmeid tegevusi, kuidas seda parki saab erinevatel aegadel erinevad sihtgrupid kasutada. Seal juures on planeeritud ka terviserajad ja üks terviseradadest on ka kavandatav kergliiklustee koos suusa sillaga, mis tuleb umbes sellesse piirkonda, kui võiks tulla. Et siis need, et seda parki paremini kasutada talvisel ajal ja ohutanud ka üle selle tulevase magistraaltänava või tee saada. Järgmine oluline asi on porutee, mis tulevikus peaks sujuvamalt ühendama Jõhvit, Kohtla-Järvet ja Ahtmet. Teid on linna vaja? Ei ole ka. Kahtlemata on see ka õige. Mis selle tee teeb meie konkursi osas keeruliseks just konkursi ülesande püstituse koha pealt, kus põhiliselt tuleb tegeleda jalakäijatega, siis iga selline suurem tänav lõikab läbi võimalikult lihtsad ülepääsud. Ja arvestada tuleb seda, et see ringristmik siin on tänu
viaduktile üle raudtee, mis on siinpool tõstetud päris kõrgele. Ja samas see promenaad peaks kuskilt siit vahelt läbi minema ja uus purutee suugub siia ringristmikule. Nii et see pingviin üles tõstetud nokk siin nõuab kas eri tasapinnalist või siis muul moel kogutud uue promenaadi ülesaamist. Uue tee projektis on kavandatud tunnel. Ja kolmas asi on siis üks suuremat sorti kaubanduskeskus. Kaubanduskeskuse projekti pealt on näha, et ta on mine võtta kinni, kus on nägu ja kus on selg. Et ühelt poolt on nägu siia promenaadi poole pööratud, kus jala saab väga, väga hästi siia kaubandus ja vabaaja keskusesse pääseda. Teiselt poolt võistlusala poole on jälle pööratud see selg, mis on piiratud sellest kaubanduskeskusest kui puruteeni parklatega ja siis, või siis parklas sisse sõitudega, mis on siin pool. Nii või naa. Kaubanduskeskuse projektis nimetatakse seda Viru keskuseliku ühendust promenaadiks, mis sinne tegelikult hoone sisse. Nüüd ma näiteks järjest pilte sellest võistlusalast. See on võistlusala lõunapoolne ots. Siin on näha nurkapidi Maarja Nõmmerti poolt projekteeritud riigigümnaasiumi hoonet kortermajad. Siin on näha ka Jõhvi promenaadil valminud ja ka siia sattunud tänava mööblit koos valgustusega. See punane on spordijoone. Nüüd läheb see fotoseeria Pikki hariduse tänavat, mis on siis võistlusala lääne piiriks. Vasakul on kunstikool, parem on spordijoone. Ja nüüd selle allika maja taha jääb siis see ühendus selle ringristmikuga ja purutee algus. Ja see pilt on tehtud selle ringristmiku kohalt, ehk siis otse edasi peaks tulema see uus tee. Osas on hariduse ja konkursiala lääne poole, hariduse täna ja lääne poole siis spordihoonest ja gümnaasiumhoonest ja kunstikoolist ja linnapargi poole on põhimõtteliselt praegu pilt selline. Ja nüüd ma näitaks lihtsalt näiteks, milline on välja see purutee projekt selle alguse osas ja liitumine selle kaubanduskeskusega. Siin selle, kui ma ei eksi, siis selle hele sinisega on näidatud perspektiivne promenaadi pikenduse läbiliik. Nii võistlus ole jääb nüüd siia alla sellest? Võistlus ole jääb nüüd alla, see on pööratud niimoodi, et lõuna on siin põhjal üle vasakul pool. Mis selle sinne on? Kaks selle sinist joonest üle selle tee. Millest juttu on?
promenaad. Ma arvan, et see on koridor, kus võiks promenaad ristuda, aga minu teada praegu on see tunnel juba konkreetselt projekteeritud. Mõned või eksi. Milline nendest see on? See on võib-olla mingi varasem joonis, kus oli veel lahtine, kus kohta see on sellema gaasi turu loopis. Gaasi turu loopis. Jaa, tunnel on siin. Tunnel on juba projekti, jah, siin on juba koos projekti. Sisendina alles on Jõhvis värskelt käinud ja EV 100 avaliku ruumi käekäigul silma peal hoidnud. Mõned konkursi tingimused teinud ja neid konkursi töid hiljem vaadates. On mul Jõhvi kontekstis tekinud tunne, et see koht See lahendus, mis siia peaks tulema, seda võib-olla kasutab kõige rohkem inimesi üldse, sest see linnast on kõige suurem nendest, mis on siiamaani konkursside all olnud. Ja samas on Jõhvi jõuliselt seda avaliku ruumi arendanud. Ja ka avalike hooneid on juurde kerkinud päris tihedalt, nii et see arhitektuur on seal juba praegu silmapaistav. Et võib-olla see konkursi tulemus võiks nagu neid kõike asju arvesse võtta, et midagi on juba tehtud, majad on olemas. Et nüüd on vaja lihtsalt rahulikult see asi lõpule viia. Võib-olla sellist konkursi tingimuste koostajana ma ei ootakski, et seal peaks tulema topelt saltosid. Nii. Tänud Ivarile. Ja selle võistluse koha pealt on üks asi veel natuke teistmoodi. On see, et kui muudel nendel meie võistlustel on see taotus, rahataotus, et kas siis tehtud või tegemisel, siis Jõhvi puhul me teame, et need rahataotuse otsused on tegelikult positiivsed juba selle ala kohta minu andmetel olemas, nii et see asi üks kõik siis milline lahendus siin võidab, et see on nagu rahaline kate selle asja välmise ehitamiseks ja realiseerimiseks on tegelikult juba ette teada, et on olemas vähemalt minu andmetel on see niimoodi vastutajale. Nii, ja kui nüüd kellegi siin tekis küsimusi arhitektidest, et mida täpsemalt küsida, et siis on praegu nagu ideaalne võimalus linnaarhitektilt ja võistlustingimuste koostajalt seda küsida, et on siis aktiivseid küsimusi ja arvamusi. Võikus siis võib-olla ma ise siis küsin seda asja, mis ma nüüd vestlustingimusi vaadates nagu mõttesse tuli, on nüüd see, et see sama see promenaadide ühendamine, mis sinu selle kirjeldusel selle sama pingviini noka sees, selle pisikse ala sees toimub, et ja samas on üks teeprojekt seal nagu juba valmis, kui sa paned selle pildi ette, et mind nagu huvitaks väga ilmselt neid võistlejaid ka, et kuivõrd see asi on lukus ja kuivõrd siin on võimalik nagu pakkuda mingisugused sellest praegusest tunneli lahendusest erinevaid lahendusi, et neid promenaadi erinevaid osasid kuidagi orgaaniliselt ühendada, et see on nagu tegelikult ilmselt võtme küsimus ka paljudel teistega. Ma selle kohta oskaks niimoodi öelda, et see purude pikendus läheb hankesse üsna varsti, ehk ta sellise lahendusega, aga ta praegu on seal tunnelina tehtud, et noh, peale seda hanke välja kuulutamist on väga keeruline neid seda projekti hakata muutma või siis
et noh, võiks nagu mõelda, et kuidas seda, seda tunnelit võib-olla kujundada, milliste võtetega, aga ütleme, selle, selle nagu koht ja enam-vähem kavariidid on, on juba paigas. Aga see ei ole ainukene koht selle tee ületamiseks, kulude ületamiseks, seal on veel mitu. Et võib pakkuda veel mingisugused paralleelsed alternatiivsed kohti veel lisaks sellele tunnelile, nii või? Jah, et need on selle teeprojektiga juba mitu ülekelgu kohta ja sellel ringristmiku juures ja keskel ja siis suuse sild nii-öelda ja veel üks ülekäigu uskatsasada. Siin on ülekäigurada, siin on ülekäigurajad ja siis see on suuse sild, siin on vist ka ülekäigurajad. Need on ikkagi suht teatud sammuga, need ülekäiguradasid on sinna, sinna teie projektiga projekteeritud. Jah, paraku. Olete mõelnud, aga et kui ühel pool teed on elamurajoon ja teisel pool on kaubanduskeskus ja veel teist, siis no, inimesed hakkavad ka päris elus ilmselt sõeluma oma otsemaid, võimalikult otseteid niimoodi sealt üle niimoodi. No, kui seal on ellegi kurajad enam, nii kasutavad neid. Aga. No, siin on minul ka tekib üks võistlejana see küsimus, et, kas, no, et kui see promenad on suke tunnetuslik suke jõuline element, et see see tahaks nagu edasi minna. Ma ei tea, kuidas, kui võrd on võistlejatel lubatud nüüd nagu seda teha, et ta teeb siin mingi sellise... Noh, et lähen lihtsalt poemööda ülekäigu radasid, vaid siin on üks sükkene juhtiv promenaad nii-öelda. No kuidas öelda? No sükke, mis tunnetatavalt ühendab nüüd linnaosad. Ma ei tea. No mulle tundub, et arhitektid hakkavad niimoodi mõtlema. Aga... Ma olen nõus, et see pudeli kael on jah, täpselt selle, selle tunneli, tunneli kohal on, on olemas. Ma ütleks, et see, see kui mingi hea idee on, on, on kellelgi sündinud, siis seda, seda no, automaatselt prügikasti ei visata, et selles mõttes neid arenguid, no, nii tee projekti või kui ka hiljem nii-öelda üle tee mingisuguseid lahendusi välja ehitades on seda võimalik nii-öelda veel, veel paremaks teha, no, lihtsalt me peame praegu arvestama eelarvega, et meil on nii tee ehituse eelarv on, on suht lukus kui ka selle promenaadi maksumus, et osa kulub nagu selle, selle lõigu peale, mis on juba lootusprojekti poolt projekteeritud selle linnapargi mahus ja siis jääb selle peale ka. No, lisaks veel see staadion, et seal on mitmes kohast on finansseerimine ja need orienteeruvad nii-öelda rahalised numbrid on seal võistluse tingimustes on ka kirjas, kuid see ei tähenda, et see on nagu mingi lõplik lahendus nagu olema, et selles mõttes ta võib olla alles esimene etapp ja aga kui see võistlus pakub mingisugust head lahendust, mille poole tasuks püüelda, siis ka ma usun, et ajapikkul leitakse ka need vahendid, et seda veel paremaks teha. Kas nüüd üldiselt oleks võib-olla mõistlik täpsustada ka seda, et mida te sellel alal nüüd näete, kuidas seda ala linna arvata?